إلى خدة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى روح أزواجه وذريته وأصحابه التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى روح أنبياء ومرسلين وأولياء الله الصالحين والعلماء العاملين، وإلى روح مشائخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا، وإلى روح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kuliah kita pada malam ini adalah merupakan lanjutan, keterangan lanjut daripada kuliah pada bulan lepas. Kuliah pada bulan lepas, kalau tidak salah dalam ingatan saya telah terangkan konsep tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah, latar belakang sejarahnya. Jadi pada malam ini saya akan terangkan bagaimana tauhid uluhiyah rububiyah ini memainkan peranan penting dalam kejayaan Rasulullah dan umat Islam berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Walaupun penghijrahan itu menghadapi berbagai rintangan, dugaan yang berat. Sebelum saya terangkan bagaimana tauhid uluhiyah rububiyah mainkan peranan penting dalam penghijrahan Rasulullah dan para sahabatnya ke Madinah, rasanya eloklah kalau kita ingatkan sedikit tentang tauhid uluhiyah dan rububiyah ini. Selalu kita membaca ayat Quran yang menyentuh tentang dua tauhid ni, uluhiyah dan rububiyah. Cuma kita mungkin tidak sedar. Dalam Fatihah misalnya, apabila kita baca ayat yang kelima, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Engkau saja ya Allah yang kami sembah, dan pada Engkau saja ya Allah kami minta tolong. Ayat Iyyaka na'budu itu adalah kesimpulan daripada tauhid uluhiyah. Engkau saja ya Allah yang aku sembah, kerana Engkau sajalah Tuhan yang maha agung, yang maha besar, yang maha hebat, yang kami takuti. Tidak ada yang lain yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, Engkau saja yang kami minta pertolongan.
Karena Engkau adalah Tuhan yang maha sempurna. Rahmat-Mu sempurna, kasih sayang-Mu sempurna, urusan-Mu sempurna, qadrat iradah-Mu sempurna, kehendak-Mu sempurna, ilmu-Mu sempurna, semua sempurna. Karena itulah hati kami hanya minta tolong, tentram, tenang pada Engkau yang maha sempurna, ya Allah. Banyak ayat-ayat yang lain yang tuan-tuan yang selalu kita baca yang menyentuh tentang tauhid uluhiyah rububiyah. Dan bila ada kematian selalu kita baca doa iaitu ayat Quran, Bismillahirrahmanirrahim, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, sesungguhnya kami ini kepunyaan Allah, kami ini hambanya, hamba Allah, Allah yang maha agung, yang maha hebat, yang maha besar. Kami ini hambanya saja. Oleh kerana itu Allah wajar lakukan apa saja kepada kami untuk disusahkan, untuk diibtila, diduga dan sebagainya. Wajar. Wa inna ilaihi raji'un, dan sesungguhnya kami sentiasa kembali kepada urusan Allah yang sempurna. Karena Engkau, ya Allah, Tuhan yang maha sempurna. Sejak dulu, sekarang dan akan datang, urusan hidup kami, zahir dan batin, semuanya Engkau urus. Urusan Engkau sempurna. Inna Allah balighu amrihi. Jadi banyak lagi tuan-tuan ayat-ayat yang kita baca yang betul menyentuh tauhid uluhiyah rububiyah untuk memperkukuhkan iman kita. Cuma kita tak sedar saja. Jadi tauhid uluhiyah rububiyah ni tuan-tuan sudah ditarbiyahkan oleh Rasulullah, dihayati oleh Rasulullah dan umat Islam. Kalau dikira semasa hijrah, Rasulullah dan umat Islam sudah masak dengan tauhid uluhiyah dan rububiyah. Tauhid uluhiyah dan rububiyah sudah mantap dalam zahir batin Rasulullah dan umat Islam. Buktinya ialah kerana Rasulullah sudah digelarkan oleh Allah sebagai hambanya. Dalam ayat pertama surah Isra yang menceritakan Nabi diisrakan, Nabi digelarkan oleh Allah abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang mengisrakan hambanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan saja Rasulullah sudah bergelar hamba Allah, para sahabatnya juga bergelar hamba Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad. Ya Muhammad, kau sampaikanlah berita yang benar lagi menggembirakan para hamba-Ku. Siapa dia? Semasa hidupnya Rasulullah ialah para sahabat. Alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Hamba-hamba-Ku itu ialah mereka yang bila mendengar pengajaran Allah, mereka lakukan, amalkan dengan amalan yang terbaik. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa mendapat hidayat Allah. Mereka itulah golongan ulul albab. Jadi banyak lagi tuan-tuan, ya. Cukup rasanya apa yang saya sebutkan ini untuk mengingatkan, menyegarkan ingatkan kita tentang tauhid uluhiyah dan rububiyah dalam kehidupan kita umat Islam. Jadi Rasulullah SAW berhijrah pada akhir tahun 13 atau awal tahun ke-14 sesudah baginda sallallahu alaihi wasallam dilantik jadi nabi dan rasul. Memang terkenal tuan-tuan dalam sejarah bahawa Rasulullah menghabiskan masa dalam menyebarkan Islam
kepada umatnya selama 23 tahun, iaitu di Mekah selama 13 tahun, di Madinah selama 10 tahun. Dan karena itu kewafatan beliau selalu disebut pada tahun 10 Hijrah. Karena itu tuan-tuan, kita dapati Rasulullah bersama-sama umat Islam di Mekah memperkasakan iman dengan tauhid uluhiyah dan rububiyah, sehingga Rasulullah layak digelarkan oleh Allah hamba-Nya. Para sahabat begitu juga digelarkan oleh Allah ibadi, para hamba-Ku. Kerana itu tuan-tuan, kita nampak persediaan untuk hijrah itu sudah cukup. Apa persediaannya? Ialah tauhid uluhiyah dan rububiyah yang benar-benar mantap dalam rohani Rasulullah dan dalam rohani umatnya. Karena itulah maka hijrah itu, penghijrahan Rasulullah dan umat Islam itu berjaya. Tuan-tuan dan puan sekalian, bila kita sebut penghijrahan Rasulullah daripada Mekah ke Madinah itu berjaya, janganlah kita hanya melihat proses penghijrahan dari Mekah ke Madinah saja, tetapi hendaklah kita lihat dari sudut sejarah Islam yang lebih panjang. Apa dia? Kejayaan Rasulullah dan umat Islam menghadapi musuh-musuh Islam sesudah sampainya di Madinah. Kejayaan bahwa peperangan seperti perang Badar, perang Khaybar, tertawanya tewasnya kota pertahanan orang Yahudi. Begitu juga banyak peperangan-peperangan lain. Yang penting sekali ialah peperangan Fathul Makkah, peperangan menawan kota Mekah yang berlaku pada tahun 8 Hijrah. Mungkin tuan-tuan ada yang masih ingat, mungkin ada yang sudah lupa bagaimana kota Mekah itu ditawan oleh tentera Islam. Tentera Islam yang dipimpin oleh Rasulullah seramai 10.000 orang daripada Madinah berjalan kaki menunggang unta selama 15 hari 15 malam. Tidak dapat diketahui oleh orang Quraisy di Mekah, sehingga apabila pada malam ada satu malam tiba-tiba saja tentera Islam sudah mengepung kota Mekah, lalu Rasulullah mengisytiharkan siapa masuk rumah masing-masing dia selamat, tak akan dibunuh. Siapa yang masuk ke kawasan Kaabah dia selamat. Jadi tuan-tuan, pihak Quraisy tidak sempat nak menyiapkan tentera. Ini salah satu mukjizat Rasulullah SAW. Bagaimana tentera yang 10.000 dibawa daripada Madinah tidak diketahui langsung, siang hari maupun malam hari. Kerana pada masa itu diceritakan kalau seorang berjalan kaki atau naik unta dari Madinah ke Mekah, dari jauh sudah kelihatan. Apa yang dapat dilihat oleh penduduk Mekah ialah habuk
Abu Basir yang naik ke atas. Ini 10.000 orang, ya, tak dapat dilihat sama sekali oleh orang Quraisy. Karena itulah mereka terperanjat. Jadi tak ada pilihan lain, serah aja. Karena itulah peperangan Fathul Makkah, peperangan menawan kota Makkah itu tidak ramai yang terbunuh. Pihak Islam memang tidak ada, pihak kafir pun ada beberapa orang saja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah kejayaan penghijrahan Rasulullah SAW. Dan kalau kita ceritakan terlalu banyak. Cuma rahsia kejayaan hijrah Rasulullah daripada Mekah ke Madinah dan apa yang berlaku seterusnya, rahsianya ialah pada kemantapan, keteguhan tauhid uluhiyah dan rububiyah yang ada pada diri Rasulullah dan umatnya. Apabila Rasulullah sudah menghampiri masa untuk berhijrah, orang Quraisy tahu bahawa Nabi Muhammad SAW akan berhijrah pada bila-bila masa. Karena itulah maka orang Quraisy buat satu mesyuarat yang dihadiri oleh semua suku-suku Quraisy di Darun Nadwah. Macam mana orang-orang Quraisy ini boleh tahu, tuan-tuan? Orang-orang Quraisy ini tahu kerana diberitahu oleh iblis. Iblis bukakan rahsia bahawa Nabi Muhammad akan berhijrah. Karena itulah maka suku-suku Quraisy mengadakan mesyuarat khas di Darun Nadwah. Dan iblis datang, hadir, menyerupa manusia, mendakwa dirinya itu adalah seorang ketua suku daripada Najd. Walaupun Najd itu jauh, kata iblis, aku dengar, ya, tuan-tuan sekian akan membincangkan satu perkara yang penting. Karena itulah walaupun aku jauh, aku datang. Mudah-mudahan aku boleh memberi sumbangan pemikiran apa yang patut kita ambil terhadap Muhammad. Syaitan iblis ini, tuan-tuan, tak mati. Bab dalam suratul apa itu, ya, Bismillahirrahmanirrahim, Allah Ta'ala berfirman menceritakan permohonan iblis, ya, suratul Hijri. Dalam suratul Hijri, iblis memohon dengan berkata, qala fandurni ila yaumi yub'asun. Maka iblis berkata, ya Allah, ya Rabbi, kalaulah begitu engkau dah hukum aku sebagai makhlukmu yang derhaka, maka bagilah peluang aku untuk hidup sampai berlakunya kiamat. Allah perkenankan permohonan iblis ni. Qala fa innaka laminan mundarin. Wahai iblis, sesungguhnya engkau adalah di antara makhlukku yang aku hidupkan sampai datangnya hari kiamat. Jadi kerana itu, tuan-tuan, dan iblis ni kita nak tahu ilmunya hebat. Dia kasyaf, dia tahu apa yang berlaku, apa akan berlaku. Setakat apa yang Allah bagi, ya. Sebab itulah Rasulullah nak berhijrah pada malam itu, iblis pun bagi tahu
orang Quraisy pun bersiap sedia mengepung Rasulullah yang berada dalam rumah bersama Sayyidina Ali. Ya. Tetapi oleh kerana Rasulullah dan Sayyidina Ali memang benar-benar mantap dalam hakikat tauhid uluhiyah rububiyah, maka ada kalanya iblis tak tahu. Apabila Rasulullah diperintah oleh Jibril untuk keluar, ya, pada masa itu kita semua tahu orang Quraisy mengepung keliling rumah. Kalau ikut akal biasa memang Rasulullah tak akan lepas. Tapi yang peliknya iblis tak tahu. Iblis tak tahu. Rasulullah keluar, ya, di celah-celah orang Quraisy yang siap dengan pedang, dengan tombak. Mereka tak tahu. Malahan dalam sirah disebutkan Rasulullah mengambil pasir. Pasir itu diletakkan di atas kepala orang-orang Quraisy, kiri kanan Rasulullah. Pun tak sedar. Tapi yang pelik, iblis tak tahu. Kenapa iblis tak tahu? Inilah tuan-tuan, bila seseorang mukmin, apatah lagi Rasulullah, apatah lagi para sahabat, duduk dalam hakikat tauhid uluhiyah rububiyah, ya, maka syaitan tak akan dapat membaca, tak akan dapat membaca jejak langkah Rasulullah dan para sahabat. Begitulah juga tuan-tuan, apabila Rasulullah terus melarikan diri, kita tengok bagaimana Rasulullah bersembunyi dalam gua Sur, di atas Jabal Sur. Ketika itu pun sepatutnya iblis bagi tahu orang-orang Quraisy. Tapi iblis pun tak tahu. Iblis pun tak tahu. Kan kita sudah dihidangkan cerita yang jelas. Rasulullah masuk dalam gua itu, serta merta ada burung merpati buat sarang bertelur, serta merta juga laba-laba buat sarang. Ini zahirnya. Pada zahirnya ada sarang laba-laba dan burung merpati yang sedang bertelur. Ini untuk mengabui akal orang-orang Quraisy. Tapi sebenarnya tuan-tuan, pada hakikatnya Rasulullah dan Abu Bakar sebenar-benarnya duduk dalam tauhid uluhiyah dan rububiyah. Bila seorang duduk dalam tauhid uluhiyah rububiyah, apa pun tak tahu, apa pun tak ada, apa pun dirasakan tidak ada. Kerana itu Rasulullah tidak takut, dan yang lain daripada Allah tak akan tahu. Saya nak cerita sedikit lah, rahsia. Dalam ayat 40 surah At-Taubah, Allah berfirman menceritakan kisah Rasulullah bersama Abu Bakar dalam gua Sur. Ayat 40 surah Taubah. Bismillahirrahmanirrahim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniyasnain id huma fil ghari id qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا سفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Ayat ini tuan-tuan tak perlu saya terjemahkan. Maksudnya Abu Bakar dan Nabi kita berada dalam gua. Orang Quraisy cari kedua-duanya,
Cari kedua-duanya. Abu Bakar rasa takut. Bila rasa takut ni tuan-tuan, berarti Abu Bakar terkeluar sebentar daripada tauhid uluhiyah rububiyah. Sebab itu Rasulullah ajak balik duduk dalam hakikat tauhid uluhiyah rububiyah. Rasulullah mengingatkan Abu Bakar, la tahzan innallaha ma'ana. Innallaha ma'ana. Ini ada satu ayat lain di mana Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dan Allah itu beserta kamu di mana-mana pun kamu berada. Allah itu beserta kita tuan-tuan di mana-mana pun kita berada. Tapi macam mana kita nak duduk dalam hakikat Allah beserta kita? Kita cuba ingatkan tuan-tuan supaya kita yakin Allah beserta kita. Jadi Rasulullah dan Abu Bakar itu duduk dalam hakikat Allah beserta. Bila Allah beserta, Rasulullah rasa Allah beserta dengan dirinya, Abu Bakar pun berasa begitu. Apa yang berlaku? Selain daripada Allah tak ada. Apa yang berlaku? Selain daripada Allah dirasakan, dilihat oleh Rasulullah dan Abu Bakar tidak ada. Bila tidak ada rasa takut tak? Tak takut. Cuma tuan-tuan, macam mana kita nak duduk dalam hakikat wa huwa ma'akum aina ma kuntum? Allah serta kamu di mana pun kamu berada. Kita duduk dalam hakikat bahawa Allah beserta dengan kita di mana pun kita berada. Macam mana kita nak buat? Macam mana kita nak sampai pada hakikat itu? Memang memerlukan satu keterangan panjang. Cuma pada malam ni saya nak ringkaskan saja dengan menggunakan sebuah hadis yang tuan-tuan mungkin dah hafal. Selalu kita dengar dibaca dekat radio IKIM. Apa hadis ni? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiun alim. Hadis ini menjelaskan siapa saja di antara kita yang beserta dengan nama Allah, maka apa saja tidak boleh merosakkan, membahayakan kita. Beserta dengan nama. Jadi apa maksud beserta dengan nama ni tuan-tuan? Saya nak terangkan sikitlah supaya kita faham. Tapi mungkin di antara kita sudah tahu. Kita nak duduk dalam lautan nama Allah. Itu sebenarnya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Siapa saja di antara kita yang duduk beserta dengan nama Allah, duduk dalam hakikat serta nama Allah, apa saja tak boleh membinasakan kita. Jadi macam mana kita nak duduk dalam hakikat nama Allah? Begini tuan-tuan, hendaklah kita sebut Allah, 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 Allah. Kita terus sebut Allah, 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 seperti yang Rasulullah sebut, seperti yang para sahabat sebut. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubin. Terus sebut. Bila sebut terus itu tuan-tuan, nanti kita akan rasa kalimah alif lam lam ha itu tertulis di seluruh tubuh kita, zahir tubuh kita, daripada kepala sampailah ke kaki kita, meliputi seluruh tubuh kita. Kemudian bila kita terus sebut Allah, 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 kalimah Allah ini akan serap
ke dalam tubuh kita. Kulit kita, daging kita, darah kita, tulang kita, sumsum kita. Jadi seluruh jasad kita ni tuan-tuan, zahir dan batin, dipenuhi dengan kalimah Allah. Inilah yang dimaksudkan ma'a ismihi. Bila kita berada dalam itu tuan-tuan, apa saja tak boleh membinasakan kita. Kalau kita sakit, kadang-kadang Allah sembuhkan. Cuma tuan-tuan, kita kena belajar. Kita tak boleh amal sendiri-sendiri, nanti syaitan datang. Kita kena belajar. Sebab Allah, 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 Allah berhari-hari, nanti kalimah Allah itu memenuhi ruang jasmani dan rohani seseorang, maka ketika itu dinamakan ma'a ismihi, beserta dengan nama Allah. Bila sudah beserta dengan nama Allah, barulah ma'allah. Bila kita sudah beserta dengan nama Allah, maka akan ditingkatkan oleh Allah dengan Allah, berserta dengan Allah. La tahzan innallaha ma'ana wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah serta kamu dimanapun kamu berada. Maknanya tuan-tuan, bila kita sudah berzikir menyebut Allah, Allah memenuhi ruang jasmani rohani kita, tertulis terpahat yang tak boleh hilang. Nanti Allah akan sampaikan, tingkatkan kita kepada apa? Kita terasa Allah serta kita. Wa huwa ma'akum, Allah itu serta kamu di mana pun kamu berada. Jadi Rasulullah dan Abu Bakar begitu. Berada dalam hakikat Allah beserta dengan diri. Untuk sampai itu mestilah berzikir menyebut namanya Allah, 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 sehingga memenuhi ruang jasmani dan rohani, tetap tak hilang-hilang. Barulah nanti Allah sampaikan ke tingkat yang lebih baik lagi, iaitu kita rasa Allah beserta diri kita. Cuma bila disebut ini semua tuan-tuan, adalah masalah-masalah yang berkaitan dengan tauhid, masalah yang berkaitan dengan zat Allah, masalah yang berkaitan Allah itu tidak memerlukan ruang, tidak ada arah, depan belakang, kiri kanan atas bawah, tidak memerlukan luar atau dalam. Itu masalah mesti dipahami. Sebab itu amalan ini tuan-tuan kita kena belajar. Jadi Rasulullah itu dan para sahabat memang dah masak, karena mereka ni tuan-tuan disebut di dalam Quran sentiasa zikir dan tafakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Yad'una Allah bil ghudwi wal asal Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ayat ini walaupun pendek, ringkas, tapi menjelaskan keadaan dan suasana orang-orang Islam dan Nabi Muhammad ketika berada di Mekah selama 13 tahun. Apa yang mereka lakukan? Berzikir, menyebut kalimah Allah terus menerus sepanjang masa siang dan malam. Apa yang mereka mau? Yuriduna wajha. Mereka mau Allah. Coba bayangkan tuan-tuan, Nabi Muhammad dan para sahabat di Mekah sentiasa berzikir apa? Allah, Allah, Allah. Yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Ikhlas, mereka berzikir Allah, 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 itu ikhlas. Kenapa? Karena mereka mau Allah. Kan ramai orang Islam sekarang bila beramal
Dia nak lain. Ada yang nak kebal, ada yang nak kaya, ada yang nak cantik, ada yang nak hebat dan macam-macam. Tapi Nabi dan para sahabat di Mekah ikut sama juga di Madinah. Karena di Madinah disebut oleh Allah dalam suratul Kahfi. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha. Sama. Yang Mekah di Madinah umat Islam berzikir menyebut Allah, Allah sepanjang masa. Untuk apa? Memantapkan tauhid uluhiyah dan rububiyah. Jadi Rasulullah dan para sahabat sudah beramal selama 13 tahun di Mekah, zikir dan tafakur, sehingga mantaplah, teguhlah iman mereka, iaitu tauhid uluhiyah dan rububiyah. Sebab itu tuan-tuan, orang-orang Islam pada masa itu senang saja diarah oleh Rasulullah. Suruh hijrah, tak ada takut, tak ada bimbang, tak ada rasa rugi. Harta tinggal di Mekah pun tak apa, selai sepinggang. Dan orang-orang yang beriman, penduduk Madinah pula, sanggup mengorbankan apa saja keperluan Rasulullah dan umat Islam. Ini menunjukkan mereka juga mempunyai kemantapan akidah tauhid uluhiyah dan rububiyah. Sebab itulah tuan-tuan, di dalam Quran sebagaimana yang saya telah sebutkan, kalimah Allah atau ismullah itu didekatkan oleh Allah dengan ilahun dan rabbun sebanyak hampir 1000 kali. Ini membawa satu pengajaran bahawa sangat penting kita memahami dan menghayati tauhid uluhiyah dan rububiyah. Sebab itu Rasulullah bersabda, ajaban li amri mu'min, sangat menakjubkan urusan hidup orang mukmin. Apabila mereka dapat baik, mereka bersyukur, baik bagi mereka. Apabila mereka dapat buruk, mereka bersabar, baik bagi mereka. Tidak ada begitu kecuali orang mukmin. Kenapa tuan-tuan? Dapat baik bersyukur, dapat buruk bersabar. Dapat baik bersyukur itu kerana memandang dirinya itu hamba Allah yang diberi banyak kebaikan. Syukur kerana Allah yang mengurniakan. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Ya Muhammad, kau ajarkan kepada umatmu supaya umatmu itu mempunyai hati suka dan gembira, kerana mereka telah atas kesedaran mereka bahawa Allah telah mengurniakan mereka berbagai kurnia dan rahmat. Suka. Kenapa bersabar? Kerana memandang Allah itu sempurna. Sabar. Orang bersabar itu tuan-tuan, orang boleh sabar kerana memandang Allah itu sempurna, iaitu rububiyah Allah. Bila kita ingat Allah itu maha sempurna, kita sabar. Kerana kita akan tawakal. Tak salah dalam kuliah yang lepas saya telah terangkan, tauhid uluhiyah menjadikan hati kita ni hanya takut kepada Allah. Kita menjadi hamba Allah yang sempurna. Ketakwaan kita juga sempurna. Seperti yang Allah sebut dalam Quran, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sesiapa yang bertakwa kepada Allah, kerana apa? Memandang uluhiyah Allah, keagungan Allah, dia jadi hamba Allah yang baik,
Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Allah akan jadikan untuknya jalan keluar daripada berbagai masalah hidup, dunia dan akhirat, zahir dan batin. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberikan kepadanya rezeki yang tidak disangka-sangka, dari punca yang tak disangka-sangka, zahir dan batin. Wa man yatawakkal 'ala Allahi, tawakal. Kenapa tawakal? Tawakal ini karena memandang Allah itu maha sempurna. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu. Maka cukuplah tempat pergantungannya Allah, karena Allah itu maha sempurna. Ya Allah, jadikanlah hati aku, jadikanlah tawakal, sempurnakanlah tawakal pada hati aku, dengan jadikan hati aku ini bergantung sepenuhnya kepada rububiyah-Mu ya Allah. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri. Urusan Allah itu mesti akan berlaku sempurna. Karena itu tuan-tuan, apa ini, tauhid uluhiyah rububiyah ini mainkan peranan penting dalam kejayaan hijrah umat Islam dan Rasulullah daripada Mekah ke Madinah. Berbagai cerita tentang kesusahan hijrah ni mungkin tuan-tuan sudah mendengarnya, tak perlulah saya ulang. Cuma untuk menutup kuliah pada malam ni, saya nak beritahu satu perkara ya. Tarikh hijrah bagaimana yang ada pada umat Islam ya, ditetapkan daripada peristiwa hijrah yang buat penetapan sejarah ini pun para sahabat besar. Dan ada buktinya kebenaran hijrah ni dalam Quran, dalam sunnah, dalam sirah, dalam sejarah. Sekarang sudah 1442 tahun hijrah ini sudah berlaku. Ini sangat penting tuan-tuan ya. Sebab kebenaran Islam itu bukan hanya dapat dibuktikan dengan dengan kebenaran dalam Quran, kebenaran hadis-hadis Nabi, tapi juga dapat dibuktikan sejarahnya. Ya. Makna tarikh Islam, tarikh hijriah itu betul. Tidak seperti agama lain. Contohnya agama Kristian. Sejarah ya, tahun Masihi itu sekarang 2020 kononnya didasarkan kepada kelahiran Nabi Isa yang mereka sebut kelahiran Yesus. Ini tarikh ini pun ditetapkan sudah beratus tahun sesudah wafatnya Nabi Isa alaihissalam. Ratus tahun. Siapa yang menetapkan? Orang-orang Greek, Raja Greek ya. Ditetapkan kelahiran Nabi Isa atau yang mereka sebut Yesus itu 25 Desember. Tuan-tuan mungkin sudah tahu ya. Cuma tak apalah saya beritahu lagi. Orang-orang Kristian yang peka dengan agama mereka buat penyelidikan. Padri-padri, setengah padri pun buat penyelidikan. Betul ke 25 Desember ni tarikh lahir Nabi Isa atau Yesus? Didapati bukan. Tak betul. Kenapa? 25 Desember ni sebenarnya adalah kelahiran dewa matahari yang disembah oleh orang-orang Greek. Dewa matahari. Bukti yang sangat jelas ialah Nabi Isa dilahirkan di musim panas, di mana buah kurma sudah masak. Bulan Desember sejuk, tak ada buah kurma yang gugur, yang masak. Kerana sejarah ini tuan-tuan, ramai padri tinggalkan Kristian masuk Islam. Atas alasan apa? Sejarahnya saja pun tak betul Kristian.
Kan disebut hari Natal. Natal itu maknanya kelahiran. Kelahiran apa? Mereka sangka kelahiran Nabi Isa atau Yesus. Tapi bila dibuat penyelidikan, rupa-rupanya 25 Desember ini adalah kelahiran Dewa Matahari dalam agama Greek lama. Jadi apa implikasinya? Menyebabkan orang Kristian tak baik percaya pada Kristian karena sejarahnya pun salah. Yang menetapkan bukan orang-orang Yahudi, dan menetapkan pula orang-orang Greek ratus tahun kemudian. Mungkin tuan-tuan dah tahu penetapan apa itu kepercayaan Yesus itu adalah Tuhan ditetapkan bila tahun 325 oleh Raja Rom. Tahun 325. Sebelum itu tak ada. Begitulah tuan-tuan. Jadi cukuplah untuk malam ini. Kesimpulannya, tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah ini sangat penting untuk menghayati mencapai tauhid uluhiyah rububiyah yang mantap. Perlu kita berzikir, menyebut nama Allah sehingga nama Allah itu tertulis, terpahat dalam ruang jasmani dan rohani kita. Nanti kita terasa kalimah Allah itu memenuhi seluruh alam. Ini dinamakan ma'a ismihi, beserta namanya. Ini bukan bohong, sebab Rasulullah dah beritahu, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Kalau kita sebut bismillahirrahmanirrahim, Allah itu permulaannya sampai penuh ruang jasmani rohani kita, kalimah Allah tertulis, terpahat, tak hilang-hilang. Itu dinamakan ma'a ismihi. Barulah Allah tingkatkan ma'allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu serta kamu di mana-mana pun kamu berada. Sebab itulah hikmah zikir itu sangat besar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa aqimis shalah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Ayat ini selalu khatib baca tiap-tiap hari Jumaat, khutbah kedua. Dirikanlah sembahyang, sesungguhnya solat itu dapat mencegah seseorang daripada dosa-dosa besar, fahsya, dan dosa-dosa kecil. Wala dzikrullahi akbar. Sesungguhnya hikmah kebaikan zikrullah itu lebih besar lagi daripada itu. Karena zikrullah itu dapat memantapkan akidah, meletakkan seseorang dalam hakikat tauhid uluhiyah rububiyah seperti yang dilalui oleh Rasulullah dan para sahabat. Setakat ini saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa akhwatina wa li muallimina wa li masyayikhina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wa inna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil qur'ati wa ba'da. Allahumma tawaf alaina akmalal futuh wasrah suduruna masyuruh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asmi ahyar wa sallim tasliman katsiran ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Rahman Rahim wa ya hadi al-mudillin wa ya nasiral muslimin wa ya rahmat du'afa wal masakin. Ij'alna min awliyaika al-muttaqin wa akhsurna fi zumratil muqarrabin warzuqna khairal darin wa fatna min syarri kaunaini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min ladunka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.